migrants de l'Under Road. Un chapeau à la main, il entra du pied droit chez un tailleur trichier qui fournissait hors du roi. Ce commerçant venait de couper quelques têtes, de mannequins vêtus comme il faut qu'on se vête. La foule en tous sens remuait en mêlant des ombres sans amour qui se traînaient par terre, et des mains vers le ciel plein de lacs de lumière s'envolaient quelquefois comme des oiseaux blancs. Mon bateau partira demain pour l'Amérique, et je ne reviendrai jamais. Avec l'argent gardé dans les prairies lyriques, guider mon ombre aveugle en si rue que jamais. Car revenir c'est bon pour un soldat des Indes. Les boursiers ont vendu tous mes crachats d'orphins. Mais habillé de neuf, je vais dormir enfin, sous des arbres pleins d'oiseaux muets et de singes. Les mannequins, pour lui, s'étant déshabillés, battirent leurs habits, puis les lui essayèrent. Le vêtement d'un lord mort sans avoir payé, au rabais l'habilla comme un millionnaire. Au dehors, les années regardaient à la vitrine, les mannequins victimes y passaient enchaînés. Intercalés dans l'an, c'étaient les journées neuves, les vendredis sanglants et lents d'enterrement, de blanc et de tout noir vaincus des chutes qui pleuvent, quand la femme du diable a battu son amant. Puis dans un port d'automne aux feuilles indécises, quand les mains de la foule y feuillolaient aussi, sur le pont du vaisseau il posa sa valise. Et ceci, les vents de l'océan soufflant leurs menaces, laissaient dans ses cheveux de longs baisers mouillés. Des immigrants tendaient vers le port leurs mains lasses, et d'autres en pleurant s'étaient agenouillés. Il regarda longtemps les rives qui moururent. Seuls des bateaux d'enfants tremblaient à l'horizon. Et tout petit bouquet flottant à l'aventure couvrit l'océan d'une immense floraison. Il a révolu ce bouquet comme la gloire. Joué dans d'autres mers parmi tous les dauphins, il en tissait dans sa mémoire une tapisserie sans fin qui figurait son histoire. Mais pour noyer et changer en poux, ces tisseuses têtues qui sans cesse interrogent, il se maria comme un doge, au cri d'une sirène moderne sans époux. Gonfle-toi vers la nuit, ô mer, les yeux des squales, jusqu'à l'aube ont guetté de loin avidement, des cadavres de jour rongés par les étoiles, parmi le bruit des flots et des derniers serments.